Когда установили сергеки, и на 48% уменьшилось дорожно-транспортных происшествий. В следующем году планируется, вот уже в 2022 году, установка по городу более 7,5 тысяч камер. Мен ойымша, өміріміз күнделікті тезірек цифрландыруға көшіп жатыр. На текущий момент город оцифрован полностью. У нас полностью оцифровано в 2D, в 3D, интегрированные BIM-модели. Айкомек как раз-то себя зарекомендовал и показал одним из успешных проектов. Более того, Айкомек внедряется по всему Казахстану. Армысыз көрермен. Мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдауында атап өткендей, еліміздің стратегиялық дамуының негізгі бөлігі қарқынды цифрландыру. Ендеше біз бүгін бұл туралы студиямыздың қонағы Нұр-Сұлтан қаласы цифрландыру және мемлекеттік қызмет басқармасының бастығы Ботагөз Қасабекпен сұхбат барысында толығырақ білетін боламыз. Алғашқы сауалымызды қойсақ, бүгінгі таңда осы елордада жүзеге асырылып жатқан қандай цифрландыру жобалары бар және олар қай салаларды қамтуда? Қазіргі кезеңде Нұр-Сұлтан қаласында, елорда төрінде ең басты 6 цифрлық жобалар бар. Жобалар дегенде енді ең басты жоба емес, нақты бөлік, ол бізде медицина, одан кейін білім, сәулет және де көлік. Одан басқа басты бөлік ол күнделікті алып жүрген қалалық қызметтер, үй тұрғын қызметтері. Осы бастамалар бір жағынан, екінші жағынан күнделікті қолданып жүрген жалпы біздің қызметтеріміз, одан кейін күнделікті алып отырған әкімшілік болсын, жоқ әлде басқа мемлекеттік басқармалар болсын, олардан алып отырған қызметтердің басын қосып отырған осы біздің цифрландыруымыз. Ең басты осы менің ойымша өміріміз күнделікті тезірек цифрландыруға көшіп жатыр. Оны қалай байқауға болады? Осы бір жағынан пандемия әрине көптеген жақындарымызды, көптеген адамдарды алып жатыр. Бірақ екінші жағынан елдің цифрландыру беделі, білімдігі көтеріліп жатыр. Оған қарай күнделікті өзіміз көріп отырмыз, интернет порталдар болсын, жоқ әлде мобильдік қосымшалар болсын, көбейіп жатыр. Соған бізде арттарынан қалмай өзіміздің смарт-ситиде, өзіміздің смарт әртүрлі қосымшаларымызды тезірек осылармен бірге дамытып жатырмыз. Осыған байланысты біздің қалалық тұрғындар күнделікті қолданып отыратын бізде Смарт Астана деген жақсы қалалық қосымшамыз бар. Қосымшаны біз жақында ғана жаңа түрге аудардық. Енді күнделікті көріп жатырсыз, елдің көбісі Facebook бар, Instagram бар, басқа желілер бар. Осы желілермен қолданып отыр. Егер де былай қарап отырсаң, көбінесе лента ыңғайлы. Осыған байланысты біздің де осы Смарт Астана қосымшамыз тура сондай лента түрінде жасадық. Бұған дейін Смарт Астананың түрі кішкене ескірек болған соң, елдің көбісі қолданбайтын, ыңғайсыз болатын. Қазіргі кезде осы лентаға ауыстырғаннан кейін кәдімгідей ыңғайлы болып қалды. Осыған байланысты тағы да қалалық әртүрлі жобаларды енгізуге, әртүрлі қызметтерді алуға, содан кейін дәрігерге кезекке тұруға мүмкіндік бар. Одан басқа кәдімгідей күнделікті қолданып жүрген дәрігерге барып алатын справкаларымыз бар. Одан кейін мобильдік приложенияда науқасқа керек қағазды осы Смарт Астанадан тексеріп алуға болады. Нақтылы адам шынымен ауырып алды ма, жоқ әлде жасанды справка алды ма? Неге? Себебі көбінесе қазір өздеріңіз де білесіз, OLX болсын, жоқ әлде басқа жерде көп зат сатып алуға болады. Оны тексеріп, одан кейін жұмысқа келгенде кадрлік қызметтер тексере алады. Сол жағынан да ыңғайлы. Вот расскажите подробнее о проекте «Безопасный город», «Безопасный двор». На какой стадии он сейчас развития и с какими трудностями вы сталкиваетесь при его реализации? Безопасный город – это достаточно масштабный проект, который реализуется в городе. В безопасность у нас входят дорожно-транспортные происшествия, регулирование дорожно-транспортного движения,
есть общественные камеры видеонаблюдения, есть на текущий момент камеры у нас в части здравоохранения, в части образования, то есть на всех наших образовательных и медицинских учреждениях на текущий момент установлены камеры, поставлены системы для аналитики, и, соответственно, в городе все это мы закругляем в одно место для того, чтобы понимать общественную ситуацию в городе. Для чего это нужно? В первую очередь это безопасность. Безопасность жителей, наших детей, нашего имущества, безопасный город и безопасные дворы как раз-то и очень сейчас востребованы, потому что, как практика показала, в рамках безопасного города мы в пилоте поставили 1500 камер. Это общественные пространства, где-то дворовые пространства. И за счет этого мы стали наблюдать, что преступность упала на 53%. Дорожное транспортное движение, очень много тоже происшествий. И когда установили сергеки, и сейчас у нас идет расширение этого проекта, мы поняли, что в сравнении на 48% уменьшилось дорожно-транспортных происшествий. Это существенно уменьшает в первую очередь потери жизни. Почему эти проекты очень важны? Потому что в первую очередь они нацелены на то, чтобы была сохранена жизнь. Вообще, в целом, безопасность на дорогах, она в первую очередь дисциплинирует водителей, и это позволяет уменьшить, во-первых, уменьшить смертность на дорогах, во-вторых, водители стали более дисциплинированными, могут уже беспрепятственно ездить. Конечно, есть и вопросы в части того, что бывают сплошные линии, у нас заметаются снегом, бывают разные транспортные вопросы, то есть во время аварии, да, во время различных ситуаций на дорогах. Конечно, это тоже регулируется. Если человек не получил регулирование, если он считает, что его оштрафовали без доказательств, да, если у него действительно была такая ситуация, нужно обязательно обращаться в нашу транспортную службу. После этого мы сможем отрегулировать этот процесс. На самом деле обращаются через судебные иски во время ДТП, то есть где нужно обязательно просмотреть на том участке, были ли там, очень часто бывает, что люди там со второй, с третьей полосы выезжают резко без поворотника, там, условно говоря, создают не очень хорошую ситуацию на дороге, где-то очень опасную. И в такие моменты, когда приходит запрос, конечно, мы все предоставляем эти видео с этого отрезка. Вот, не без этого. В следующем году планируется, вот уже в 2022 году, установка по городу более 7500 камер. До конца года мы планируем поставить еще 500 камер в общественных пространствах, потому что у нас открываются новые парки, как вы знаете, в городе увеличивается количество мест притяжения. С одной стороны, мы видим большой поток молодежи, детей, они как раз и притягиваются к этим местам. Но и с другой стороны, есть вандализм, не без этого. Тут я бы хотела, конечно, жителей призвать к тому, чтобы они уважали в первую очередь культурные места. Очень часто мы стали наблюдать, что наши памятники могут спокойно разрисовать на них где-то что-нибудь, там, если рука выходит или там нога, могут просто отломить или еще что-нибудь. Это очень на самом деле расстраивает, и хотелось бы, чтобы люди так не поступали, потому что это культурный объект, он красиво стоит, никому не мешает, но бывают такие случаи тоже. И на самом деле, вы не поверите, камеры в этом плане спасают. Жаңа өзіңіз айтып өткендей, қауіпсіз қала жобасы аясында бізде камералар бар, иә. Сол әлде көбейтіле ме саны? Әлде қазіргі камералар қауіпсіздікті қамтамасыз етуге толық жеткілікті ме? Әрине, қауіпсіздік қала жобасы ұлғаяды. Неге? Себебі қаламыз өсіп жатыр, қарқынды өсіп жатыр. Қазіргі таңда өзіміздің қаламыз өзінде 1,265,000 адам тұрып жатыр. Біз жобаны бастағанда, осы жылдың басында, қазір техникалық тұрғынан аралап қарадық, сосын кейбір жерде техникалық қолайсыз
қойылатын жерлер бар. Ол жағынан бізге негізі райондық әкімдер қатты көмектесіп жатыр. Неге? Себебі бір жерінде свет шығару керек, екінші жағына жаңадан оптика салу керек, немесе басқа бір интернет қосу керек. Неге? Себебі әрбір камераны қойып қою ол аз. Неге? Себебі камераға интернет қосу керек, оның әрдайым питаниясы болу керек, свет түрінде, бірақ енді оны көбейту керек. Көбейткен кезде бізде енді өзіміздің Байқоңыр ауданы бар, Байқоңыр ауданында үлкен сәулетті үйлер емес, кәдімгі жер үйлер. Ол жақта енді камералардың саны көбею керек. Одан кейін Алматы ауданы, Сарыарқа ауданы, бұл аудандарда көбінесе жер үйлер. Жер үйлердің енді кішкене қиындықтары бар қоюына. Неге? Себебі жақында тұрған тек қана столбтар ғана бар. Ол столбқа кейбір кезде камераны қоя алмаймыз. Неге? Себебі столбтың өзінің техникалық нұсқасы бар. Сейчас создается цифровой двойник столицы. Когда он будет готов и что гражданам даст полная оцифровка столицы? На текущий момент город оцифрован полностью. У нас полностью оцифровано в 2D, в 3D, интегрированные BIM-модели. Как вы можете сейчас увидеть на экране, город весь оцифрован в максимальной точностью. На каждый, условно говоря, 3 мегабит у нас 10 сантиметров погрешности. Это очень большая точность на самом деле. И город может спокойно планировать свой архитектурный план, градостроительство, накладывать на карту объекты. Вот на текущий момент как раз полностью в 2D снимки. Здесь как раз-то и участки, здания. И один из слоев — это как раз-то и полное моделирование транспортного потока. То есть так как город постоянно растет, мы должны планировать дороги. Мы должны понимать, так как станет новый дом, как к нему заехать, подъехать. Также оцифрованы все наши зеленые насаждения, чтобы мы могли контролировать, как растет город и тот или иной саженец, и принимать какие-то меры по нему. Так как город у нас большой, красивый, та работа, которая сейчас проделывается, она позволяет моделировать дома, планировать, ставить новые объекты и говорить о том, что это будет. Ну и, конечно же, цифровой двойник, он охватывает у нас все вопросы в части безопасности, в части возможности планирования, в части объектов. Ну и очень важное, здесь можно посмотреть все земельные участки и видеть инженерную часть. Вот сейчас на карте вы видите это инженерные сети, все, что находится как раз-то у нас под землей. Это очень важно. Почему? Потому что когда строятся новые объекты, мы должны планировать, какое тепло, электроэнергию и стоки должны быть, мощности, как нам надо нарастать, то есть сколько должно потреблять ТЭЦ, и, соответственно, каждый дом со всеми нашими квартирами планируется. Планирование зданий, планирование новых объектов, все ведется как раз-то и на цифровом двойнике. Цифровой двойник — это управление для акимата, для местного исполнительного органа, для бизнеса. Вот как вы видите, это полноценная BIM-технология, которая как раз-то и со стороны бизнеса. Когда бизнес планирует объект, они детально планируют всю планировку, начиная от закладки, заканчивая уже конечным итогом. И когда это планируется, поднимается объект, то на каждом этапе видно, сколько денег даже на это тратится. Это очень важно для того, чтобы мы могли в будущем понимать, сколько затратилось на то или иной объект. На самом деле сам проект показывает свою важность также для жителей нашего города. Каждый, даже мы с вами, можем в дальнейшем, как только мы пройдем аттестацию, видеть земельный участок, видеть, какие инженерные сети там есть, чтобы была возможность подать на госуслугу, получить разрешение на подключение света, воды, газа, так как в городе сейчас как раз-то идет подключение полностью уже к газу. Это как раз-то и работа между местным исполнительным органом, бизнесом и жителями. И ключевое, то, что очень важно, инвесторы, которые не знают город, они могут спокойно планировать. То есть, так как они будут видеть, как город растет, что в городе есть, какие данные они имеют, то инвест-климат в городе будет улучшаться. Больше компаний иностранных будут заинтересованы вкладываться в тот или иной участок. Это в виде
в строительство школ, в строительство детских садов. Один из слоев как раз-то через анализ нам показывает, где в каком районе нужно построить быстрее школу, садик. Это одна из моделей тоже, кстати, бигдаты применения. Здесь мы можем видеть, где в каком районе какое количество детей скоро пойдут в сад, скоро пойдут в первый класс. И, соответственно, мы можем уже планировать и говорить, где мы построим школу. По такому принципу уже построено в этом году 15 школ. В следующем году будут сдаваться школы. И цифровой двойник как раз-то и очень сильно помогает в этом. Ну и уменьшает количество месяцев на предоставление архитектурных, земельных услуг. Если раньше некоторые услуги доходили до согласования до полугода, то сейчас есть возможность в течение месяца получить услугу. Это если касаемо строительства больших объектов, это больше всего касается именно юридические лица. У физлиц сроки намного, конечно, меньше. Есть также интеграция с центральными государственными органами, это в виде НАО, Айкалы, то есть это городские наши услуги. Есть уже пользователи. Мы в тестовом режиме дали Казтрансгаз Аймаку. Наше управление пользуется вовсю, потому что тут планирование всего города нашими службами. Вот. В целом система себя показывает с очень хорошей стороны и дает много плюсов. В следующем году у нас на текущий момент идет подготовка к аттестации, а в начале следующего года у нас будет проходить аттестация. Каждая информсистема проходит аттестацию. Соответственно, без аттестации мы не можем ее дать в доступ уже нашим жителям, нашим горожанам. Как только пройдет аттестация через службу, есть подведомственная УМЦРЯПа, которая как раз-то и занимается аттестациями. Как только мы ее пройдем, она будет уже доступна нашим горожанам. Вот на сегодня практически все платежи у нас доступны в приложении Каспий. Оповещения о погоде, отмене занятий ЧС сами отправляют нам смс-кой. Существует множество телеграм-ботов с необходимой информацией. По-вашему, приложение Smart Astana еще актуально? То, что есть другие приложения, да, я согласна, очень много банковских приложений, да, тот же там Халык, Каспий, сейчас у Альфа-банка, да, очень много новых решений, у Евразийских банков много, фининститутов много появляется, у Фридома даже, насколько я помню, тоже что-то интересное появилось. Да, люди этим пользуются, это удобно, замечательно. Если брать Smart Astana, то есть да, городское приложение, мы стараемся не конкурировать с ними, то есть у нас нет такой задачи конкурировать или как-то выводить нас вперед. В первую очередь Smart Astana нацелена на то, чтобы жители города, наши жители, мы сами, да, были оповещены о том, что происходит в городе, какие изменения происходят в городе. Ведь этого-то нету в тех же в других приложениях. Да, есть какие-то еженедельные смс-ки, да, еженедельные оповещения, но они не оповещают родителей о том, что сегодня школа не будет работать, она не оповещает о том, что можно встать на очередь в садик, да? То есть она не оповещает о том, что есть возможность получить ту или иную услугу от местного исполнительного органа. Она не показывает о культурных местах, об объектах, о новостях, происходящих в городе. Ведь на самом деле Smart Astana, если городской житель им пользуется и активно им пользуется, он может там спокойно баллы собирать, на эти баллы ходить на наши культурные объекты, то есть культурно просвещаться, видеть, что нового происходит в городе. Есть возможность смотреть виртуально город, да, гулять по нему, если вы не являетесь городским жителем и приехали или находитесь в другом городе, в другой стране. Это удобство, возможность встать на очередь, возможность записаться к врачу, встать на очередь там, на какие-нибудь прививки, да, вакцины. Ведь вакцины есть не только от коронавируса, очень много вакцин, от гриппа, от детские вакцины, от ветрянки, от оспы, очень их много на самом деле. И Smart Astana – это еще одна возможность быть в центре города, пользоваться ею, активно взаимодействовать. И на самом деле городские жители, которые давно ею пользуются, то есть им удобно. Потому что мы недавно смотрели рейтинг Smart Astana. Конечно, он низкий, но да, при вот всем в при App Store, этом... допустим, 2,5 всего. В App Store очень низкая Люди, оценка. кстати, в отзывах еще пишут, что зависает приложение после обновления.
то не открывается, то зарегистрироваться не могут, то еще что-то. Да, мы проанализировали это все, и где-то в середине этого года мы сделали обновление как раз-таки по всем этим отзывам. Мы попросили заново это оценить, но оценок пока не так много. Почему? Потому что раньше приложение действительно было очень таким старым, неудобным. Сейчас мы его изменили и сделали как социальную сеть. Вот сейчас людям, вообще в целом населению очень удобно листать. То есть им неудобно заходить во вкладки, проверять, открывать, закрывать. Удобнее листать в виде Инстаграма, в виде Фейсбука. Наше приложение Smart Astana тоже сейчас в виде листинга, то есть можно спокойно пролистывать и удобно, то есть если вот ты перешел через соцсеть, не нужно, то есть каких-то других навыков для того, чтобы сориентироваться в Smart Astana. Сейчас ориентация намного удобная и, так скажем, юзабилити для всех. До сих пор ведется оценка, думаю, к концу года мы все-таки придем уже к какому-то консенсусу и увидим, что оценки изменились, и он, надеемся, что пойдет в рост. Потому что все те комментарии, которые были написаны, все отзывы мы учли, проанализировали и изменили, как раз хотел наш город, наши люди. Мына сергекті ел ішінде қалтаны қағудың амалы деп айтылады екен да. Өйткені бір тұтас жолаққа шығып кету жолдары болады екен. Әдіне байқамай өзі қауіп ережені бұзбайын десе де амалсыздан шығып кету жағдайлары бұл әділетсіз құрылған деген сөз бар. Соның барлығы айыппұл болып келеді. Осындай шағым сіздерге жетті ма? Ол бойынша сіздер қалай жұмыс істейсіздер? Әрине жетіп жатыр. Бір жағынан естіп те жатырмыз, көріп жатырмыз. Одан басқа көптеген енді автокөліктің жүргізушілері өздері бізге жазып жатады, жазылған барлық хаттарына әрине жауап береміз. Егер шынымен де сол жерде кәдімгі жүріп бара жатқан жерінде авария болса, жоқ әлде бөгде біреу болып тұрса, көбінесе авария кезінде бөгде болып тұрады. Одан кейін оны айналып өту үшін әрине осы жолда айналып қақтығып қалады. Осы неге? Оның барлығы түсіп қалады. Айыппұл болып келген соң әрине штрафты көреді адам. Егер өз-өзіне сенімді болып, өзін біліп тұрса, егер бізге хат жазып хабарласа, әрине біз ол мәселелердің бәрін қарастырамыз. Камера арқылы қайтадан қарап, осы біздің жол полициясымен бірге қарастырып, штрафын шешіп отырады. Бірақ оған ең бастысы біз осы жол полициясына камераға түсірілген сол жолдың қауіпсіздігін, жоқ әлде болып жатқан түрін көрсетіп, одан кейін жол полициясы ол штрафты жойып тастайды. Чем вызвана такая явная ненависть населения к сергеку? Ну, наверное, в первую очередь из-за того, что нужно соблюдать правила. В первую очередь, да, нужно соблюдать правила, нужно правильно водить. Я понимаю, очень часто водители спешат, все бегут, но есть такая хорошая пословица, то есть наверх не нужно спешить. То есть мы всегда успеем. И зачастую люди, когда спешат, бывают разные ситуации на дорогах, бывают аварии, бывают, теряются жизни, и не всегда человек осознает о том, что он не только ответственен за свою жизнь, но и может быть ответственен за жизнь других людей. Он может зацепить другие машины. В этих машинах могут быть дети, родные чьи-то, близкие, и, соответственно, вот эта скорость, которую все преследуют, она не всегда необходима в большом городе. У нас город большой, на самом деле, столица, и поток машин, количество машин растет. И зачастую люди, спеша на работу, по делам, не хотят соблюдать правила. Но статистика, она голая, она страшная, она показывает то, что именно соблюдение правил, оно как раз-то и сохраняет людям жизнь. И сейчас сокращение на 48% аварий на дорогах – это жизни, это реальность жизни. И то, что люди радуются, ну, мне кажется, это, не знаю даже, как это правильно описать, это немножко неправильно. Почему? Потому что в спешке мы можем лишить не только себя жизни, но и других.
Елорда әкімі Алтай Көлгіновтың тапсырмасымен бірге платформасы іске қосылды. Бұған біздің қала тұрғындары өте белсенді қатысуда деп жазылды, және көктемде 290-нан астам олар идея ұсыныпты. Солар шын мәнінде жүзеге асырылды ма қазір? Иә, осы жылдың басында. Қандай жобалар олар? Қандай? Бірге Елорда порталын іске қостық. Идеяларымыз қазіргі уақытта 332 идея бар. Ең қызығы, идеялар іске қосылғаннан кейін жобалар пайда болып жатыр. Ең жақсысы осы жобаларға қарқынды осы күнделікті тұрғындарымыз өзінің дауысын бере алады. Осы портал жұмыс істей бастағаннан бастап көптеген идеялар келе жатыр, жобалар келе жатыр. Осының ішінде 4 идеяны жасап жатырмыз. Студенттік карта осы университеттегі өмірдің барлығы. Өзінің кішкене бір жағынан социальный сеті, екінші жағынан осы картамен студент кітап ала алады, одан басқа өзінің бағаларын қарап, пәндерін қарап, библиотекасы бар, көп негізі функциялары. Екінші жағынан біз оған айтқанбыз, осы идея берген адамға бір жағынан мобильді приложениесін жасайық. Неге? Себебі карта енді картамен қолданғанның өзінде карта жоғалып қалуы мүмкін, тағы да басқа бірдеме болу керек. Ал егер мобильдік қосымша болса, ыңғайырақ болады деп. Сонымен қазір мобильдік қосымшаны әзірлеп жатыр. Үшіншісі, қызық негізі жоба, осы қаладағы бордюрлердің түрін өзгерту. Неге? Себебі қаламызда енді бордюрлер кішкене жоғарырақ болған соң, велосипед болсын, жоқ әлде басқа жүріп жүрген балаларымыздың әртүрлі кішкентай ойыншықтары бар ғой, кішкене ыңғайсыз. Соған бордюрлерді кішкене өзгертуге енді бір жағынан қаржат жағынан қарадық, бір жағынан түрлеріне қарап, осыны өзіміздің көлік басқармасымен қарастырып жасауға болады деп жасап жатырмыз, қабылдап жасап жатырмыз. Ол да кәдімгідей ыңғайлы. Төртінші өте қызық жоба, негізі мусорды бөлек жинау. Қалада қазір терминалдар қойып жатырмыз, инвесторлеріміз де бар. Қазіргі таңда қалада 2-3 түрлісін қарап жатырмыз. Біреуінде тек қана бутылкаларды өткізуге болады, пластик бутылкалар, тағы да бір ТРЦ-ге қойып қойдық, онда тек қана әйнектен жасалған бутылкаларды өткізуге болады. Енді әйнектен өткізілген бөтілдердің орнына халық өзінің транспортный картасына ақша ала алады. Содан кейін әрбір бөтіл 5 теңге ғой дейм, 5 теңге. Одан кейін осы транспортный картамен кәдімгідей күнделікті автобус болсын, жоқ әлде басқа көлікпен жүргенде сол жерде қолдана алады. Вот астанчане обращаются в Айкумек для того, чтобы решить проблемы. Но операторы регистрируют обращения, а ведется ли контроль за их исполнениями, так как жители часто месяцами ждут ответы, а получают отписки? Конечно, контроль ведется. Айкумек как раз-то и себя зарекомендовал и показал одним из успешных проектов. Более того, Айкумек внедряется по всему Казахстану, в различных городах, областях. И та работа, которая делается Айкумеком, она огромная. Конечно, контроль ведется. Отписки происходят, анализировать нужно. Мы анализы, когда начинаем проводить, обычно в систему поступает обращение, потом это обращение обязательно высылается исполнителю, это конкретно государственное учреждение при акимате, подведомственные. Каждый из них отвечает за свое исполнение. Более того, есть рейтинг как раз-то и руководителей управления, замакимов по исполнению всех пунктов по Айкумеку. Если будет неисполнение, каждый из них наказывается. И наказания у нас достаточно жесткие. То есть, если человек занимается только отпиской, это тоже в системе видно, и это все отображается. Айкумек проводит большую аналитику, и когда мы еженедельно Акиму ставим на стол и показываем, кто как это исполнил, в конце, конечно, то есть приводятся меры. Есть вопросы, которые решаются очень долго, и, соответственно, то есть мы не можем человеку сказать о том, что это исправится в ближайшее время. Бывают вопросы, когда это, условно говоря, был случай,
когда житель обратился с проблемой, но это здание не в нашем балансе, то есть оно находится у министерства, очень часто бывает находится у других госорганов, или владелец является частная компания или там частное лицо, и мы просто зачастую не имеем права вмешиваться туда. То есть мы можем прийти, да, попроситься, то есть сделать это, но были случаи, когда то есть нам не разрешали, и мы не имеем права прийти на чужой участок и что-то сделать. Такие случаи тоже бывают. Очень много случаев, когда у нас КСК с ОСИ где-то, то есть переход же как раз до сих пор происходит, там сложности бывают, потому что КСК до конца не расформировали, УСИ до конца не создали, и, соответственно, жители, то есть они пока в двух сторонах. Вот вы говорили о взаимодействии, да, с госорганами, о наказаниях. А вот в 2019 году бывший вице-министр Сапарбаев говорил о том, что Айкумек должен интегрироваться с министерствами. Эта интеграция произошла в итоге? Интеграция есть. У нас есть центральный госорган в виде МЦРЯПа, Министерства цифровизации. Они создали платформу, которая должна интегрироваться со всеми государственными органами и местными исполнительными органами. API мы все вывели. Более того, у нас Айкумек даже выведен на Министерство энергетики. У них тоже есть необходимость взаимодействовать и получать отчеты. Мы относительно недавно отработали это и показали, как она может работать. Вот. А в части других госорганов, именно так как центральный госорган, который регулирует все интеграции, взаимодействия у нас МЦРЯП, мы им вывели все IP-шки, то есть они есть. То есть, а дальнейшее взаимодействие, пока МЦРЯП как решит, мы, в принципе, дальше готовы дальше работать. То есть именно Айкумек с министерствами? Не только Айкумек. Не только Айкумек, не в только общем? Айкумек. В общем, и цифровой двойник у нас интегрирован, да, и Айкала у нас интегрирована с НАО, с центральным узлом. То есть, чтобы вы понимали, все государственные системы, которые несут в себе госуслуги, которые несут в себе важные данные, они все как раз-то и выходят на эту платформу МЦРЯПа и взаимодействуют с ней, потому что им тоже необходимы данные, необходимо оперативно реагировать на те или иные изменения, ну и, соответственно, вести политику по цифровизации. Ботагөз ханым, сізге арнайы уақыт бөліп студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз тамам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.